Kia ora anō tātou. Ko Tararua te maunga, ko Tainui te waka, ko Ngāti Raukawa te iwi, ko Ngāti Takihuku te hapū, ko Huataki Whareaitu taku ingoa. Waihoki he pānga nōku ki Te Tauihu o te Waka, ko ngā iwi o reira, ko Ngāti Kuia, Ngāti Apa ki Te Rātō, rātou ko Rangitāne ki Wairau. Koirā taku hononga i runga i tēnei o ngā whenua. Tēnā koutou. He mea whakahirahira tēnei me te wairua ki au, mai i taku aranga ake i te ata, tae noa ki te pō, e arataki nei i ahau i roto i aku mahi i roto i te rā, i roto i te wiki, te marama, te tau. Kāore he wehenga i ahau me tēnei me te wairua. He whakahirahira tēnei ki a tāua te Māori, tāku e whakapono ake, he wairua au i te tuatahi, he tangata au tō muri, kia mate rā anō au, ā, ka wairua hoki anō au. Koira tāku e whakapono ana mō tēnei mea te wairua. Hoi anō i a au e tamariki ana, waimaria katoa au te riro i ētehi taonga, e taonga wairua mai ōku tūpuna. He tamariki wehewehe au, ko taku kotahi, nā tēnei mea te wairua, nā taonga. Kua, kua haere au me taku kotahi. I taku tāone whakatupu ake ko Te Awahou, kua hoki au ki te taha o te awa me taku kotahi. Ki te whakarongo ake, ki te titiro ake i ngā tohu, ngā tohu wairua kua homai ki a au. I tērā wā kāore te mōhio, te paku mōhio mō ēnei tohu, hoi anō, Pakeke haere au, kua raruraru au ki te ture, nā, kua uru atu au i tētehi o nā kēnge o te motu nei, e hea tau anō ahau i roto i tērā kēnge, kātahi, Whānau mai aku tamariki, i tērā wā he tokorua, kua rāngona atu e au mō tēnei me te kōhanga reo, ā, kua kotahi atu au ki reira me aku tamariki, te tono, tono atu ki te kuia i tērā wā, ā, ko, ko taku aunty tērā, me kī, ko Aunty Ada Winiata, ā, kotahi atu ki a ia me te kōrero mō aku tamariki ki roto i te kōhanga reo, ā, whakaihi katoa ia, ana, uru atu aku tamariki ki reira, ā, hoi anō au i reira, ā, kua kite atu au, ā, tētehi taonga, ā, i ngaro i a au e tamariki ana, ā, ko te wairua o te reo, ā, te wairua o ōku tūpuna mātua. Nā, kua tīmata anō ahau te uru atu i te kōhanga me ngā mahi. Te mutunga ake, 15 tau au i roto i te kōhanga reo. Tuatahi hei taraiwa i te pahi, tuarua he kaimahi, mutu ake kua eke au ki te tūranga o te kaitiaki o te kōhanga reo. Nā, haere ake nā tāu, kua whakaarohia, kua pau te wā ki a au i roto i te kōhanga reo. Nā, kua tahuri atu au ki tētehi atu mahi i roto i Te Papaioea, nā, kua toro atu au ki, ki te hau, ki te iwi hau kāinga o, o Rangitāne. Kua tīmata au i roto i te, te reo irirangi Māori o Kia Ora FM. I reira au mō te, ngā tau 10, kaiwhakapāho, kaiwhakapāho atu i roto i te reo, me te ao o tauiwi hoki. Nā, mutu kau atu au ki reira, Kua whai atu au i tēnei me te hauora. Nā, kua kuhuna atu au ki tēnei hōtaka hou nei, ko tōna tikanga kia kaupare tēnei mea te whakamomori, arā, te whakamate te tangata i a ia anō. Nā, i reira tonu au i tēnei wā, he kaiūringi. au i tērā, i tēnei hōtaka e kīia nei, Kia Piki Te Kaha, Suicide Prevention Navigation, ā, ko taku taha i roto i tērā hōtaka, ko te Kia Piki Te Māramatanga Mātauranga Māori hōtaka. Ko tērā, he. He whakauru anō aku tangata whai ora i tō rātou Māoritanga, a mahi-ā-rēhia, a taiaha, a hoi waka rānei pea, ērā atu mahi Māori e kīia nei e mātou ko te mahi Māori. Ā, koirā tāku i tēnei wā tonu nei, āe. Ai e hika ma. Ko te mea nui kia whakakotahi ai nā taha katoa o te whare tapawhā, ā, ko te taha wairua, te taha tīnana, te taha hinengaro, ā, me te taha whānau. Kia tutuki pai ai tērā, kia tau ki uta koe i tērā, ā, koia koe ā runga. Nō reira, tēnā koutou.